Bin ich ein ungezogenes Mädel? Grüß di zurück, nachdem mer die Platte schon wieder ausgegangen is, der Platz. Meine ganzen Programme brauchen momentan viel Platz. Ich muss erst schauen, ich muss mir erst nach einer Lösung suchen. So, wir machen da jetzt fertig. Fus Ro Dah! Distelzweig nehmen wir mit. Den nehmen wir mit. Ich schau nur, ob wir da noch irgendwo Bücher haben, was noch ein bissel so Erfahrungspunkte bringen. Nö. Aber wennst nimmst, da muss ja allein nur das mit die Bücher, was das schon für Heidenarbeit is, ha? Gut. Wart einmal, irgendwas will ich jetzt so anlegen, weil das kotzt mir jetzt schon. Das kennen wir schon. Durchsuchen wir weiter. Is das jetzt schon angeschlossen? Na, oder? Das is jetzt aber ein Scherz. Schauen wir auf die Karten. Wo is abgeschlossen? Passt. Und was haben wir da? Windhelm. Ich würd sagen, wir reisen einmal kurz zurück zum Haus und legen wieder ein bissel was ab. Haus Seeblick is da. Und zwar, wir haben ja da einiges jetzt gekriegt. Ablegen. Ablegen. Ja. Ja, bis ich gescheite Waffen find, müssen wir uns dabei mit der begnügen. Tut mir net leid. So. Aha. Ach so, ach so ein Luder. Können wir irgendwas? Schnell ein paar Lederstreifen machen. Ungefähr so viel. Mich dät's ja nur wundern, wann uns jetzt wieder was von hinten angreift, was der wieder is. Weil in dem Spiel greift ja alles an. Das is ja net so. Sehr gut. Schaufel, Silbererz. Ah, wart einmal. Nee. Zwei Eisenbeschläge fehlen uns. Die kenne mer ja gleich machen. Level up. Na, wo bei der Zimmererwerkbank? Was tun ich heit schon wieder? Steinbruch. Ich weiß, dass ich zu viel trag, aber das is mir jetzt mal prinzipiell scheißegal. Dir sag ich's. Nehmen. Das kenne mer alles einmal verkaufen. Okay, da hammer an Baumaterialien nix mehr herinnen. Nö. Weg. Weg, weg. Die musst immer wieder aufladen. Is a bissl a Schas. Wundertrank. Die lassen mer. Das Essen tun mer da eina. Tun mer a da dazu. So. Zaubertränke lassen mer, die Zutaten. Lassen mer für derweil a. Und ansonsten Ja. Okay. Einrichtung, Holz, Nägel, Eisenbeschläge, Ziegenhorn. Ja. Ach so, ich hab alles ausgeraamt, gell? Na, net einmal. So, jetzt hab ich's gefressen. Is a wurscht. Jetzt hammer die ganzen Baumaterialien, damit sin mer da zurück eina. Oder kenne mer was machen? Heerst, Reh, wenn du da weiter umetum laufst, muss ich di leider schlachten. Tut mir leid, das is. Okay. Na, wir kennen leider nichts machen. Schade. Egal. Ich hau jetzt da die Baustoffe alles einmal da Alles, was ma dabei net brauchen, tun ma dabei da eina. Was hab ich denn jetzt reingehaut? Passt. 113, ne? Da geht ja was weiter. So. Jetzt werden wir das Level Up vergeben. Die Quest schalten wir dabei aus. Dann, eigentlich wollt ich normal speichern. Is jetzt einmal egal. Is jetzt einmal egal. Dir sag ich's. Neue Stufe, Stufe 16. Ich will noch ein bissel mehr tragen können. Na komm. Die Redekunst is eh schon relativ gut fortgeschritten. Wir müssen mehr Schlösser knacken. Aber ich hab was gesehen, das vorhin, wie ma da, ich glaub, is das vorletzte oder das vorvorletzte Level Up, was ma vergeben haben. Angriffe mit zwei Waffen sind 20 Prozent schneller. Ja. Dann werden wir uns eine zweite Waffe zulegen müssen. Aber ich glaub, wir selber haben ja keine gescheite mehr, gell? Und am geschicktesten Wo haben wir denn die Waffen? Schwierig. Wo haben wir denn die Waffen hier? Die müssen doch da herin sein. Da sind sie. Aber von den Waffen haben wir nicht so viel. Aus dem einfachen Grund, weil du das immer wieder aufladen musst. Das ist der Scheiß.